Okoboria riboa inki gekoera okare gotoma aba MCA bande bakare goikaransa emete ime, omanye gototebia ng'a egaseti notice nere yaruetwe 2015 gaki noba class one ekero ebunge yarenge 2013 to 2017 mboro chigaseti chionsi pi chiakwete riria 2017 yaigete yaani nonya na ekio okagera gavana takomanya gaki eh. Onkobori ng'a chibesa buna mwaroche igoro. Nakong'ete, ndendete ebesa yane tesukigwe korwa Nyamira. Chibesa chikabekwa chi'abaremi buna chiarenge oo last time, 161 million, chiche chiegwe abaremi. Nkoboria nyaribong'a ng'ai ebinto ebi bire, goteba ng'a oyio nomorero ogwokia. Nkobaboria chibesa chiane chire nomorero ogwokia oyio? Tutaendelea kufuata. Naende arigererie amang'ana aya ogototisha iga ng'a ng'a noche orike rirube ochisorobwe ecounty ya Nyamira. Ekero gwaigurwe asinywa tari gwaiguru korwa Meru ng'aki akorokwa? Kawere Mwangaza. Easembuli ne ecounty government ya Buni gose gwaigu gwaigu ng'aki akorokwa? Mwangaza tari oro ogende ka? Onye nyaribo osinyirwe egasi tiga abeke esegi agende areri nka. Chibesa chi'ebijana 151 million. Tokoboria ng'a eke negento kere rahisi. Teba onye ne esise ward chigroup chiria kwaire chibesa nchiri chiechi. Ebijana biria gwakonyire mbarabio aba. Nyaribo imoka igoro oteba ng'a senator omorero agwoke. Koboria omanye omorero ngwoke? Ntagete ntebie omosacha oria ng'a arigererie etibi boronge. Ekero tokomotebia atige oboibi nkomokonya tore. Moroche uniform gwaitwe twabegete? Ng'ai akabegete korwa? Ng'ai abegete korwa? Naye nyaribo nakwonya bwana.